Bahkan Israel bahkan junjungan baik bahwa zaman kasukal bagam di padan badi kapasangan Ini lawan mga bayunya. Belang maisa bulanan badayang Berayang mudanya maglambo ay natipon badayang bapikila kardina ibahupon Banagindurandam kan musay ay tagipoyan ando barayang Bahaluan murayang baruon berarti pun bain pikilakar barinna Basa maglabat babang ikaw wala doon Balaran sa susapwa badaya
Ulo bain ain kilangan mana ikut ka Ay, nakatulog siya. Ikaw na. Nakapaling ka sa tangan ikaw. Iyan, taka mo na. Bak ako na mula. Kasi siya talaga sa Aling kasing kilay ka. Oy! Masukal babam di padanan badi kapasangan Oy, pulang daan na ka. Brahma Isa pulanan badayang nain mana Saan niyo na ako? Please, sumot. Insong pingguling katan
na pusa darasa kau kalau matay Dumatumbang mo'y iwan Biyagaw bulan Biyagaw bituon Ikasinan mo sadya Isasing kita na bukas Ando kayo ayaw naman lupa Iba na wakas Biyak nilawayan Ando kayo Sampai ku tumas Inilah sahur ikaw Sambutan ang salammu ini Iban uyung kuya Ikaw rain kalasanku Sampai pagai na pusa Udah saja malau lama Dibangunin kasih lasa Sampai ku lupa Sampai ku masa Ikaw inalasa Sambutan ang salamku ini Iban uyung kuya Ikaw rain kalasanku Sampai pakai na pusa Udah saja alam lama Dibangunin kasih lasa Sampai ku lupa Sampai ku masa Ikaw inalasa Bisa ni mamay ko kita muna magbaros ko na. Pa, kuha na pa matay. Pa, kuha. Dahil dito na ito. Baka minsan yan, ba't tulan sa pa kayo mo, makatura ka ulit nito. Tulan sa. Sali mo pa. Papungan ka niya. Ngarang na mo ito na nakbasa. Baru kita. Boy, Garso, magbunyara ka sa bisang ka ng masal. Hindi ko siguro anak ko, may takawin mo ni. Ba't ka pang lumuhungan? Uy, tinapang yun. Talapon sa kapatid. Tinakan mo rin. Tinakan mo rin na Garso. Na Garso. Simusin mo na yan. Bangawin sabihan luluwan na dito. Ay mo lang din luluwan. Buwan mo ko na din ang gato sa kanak ko. Kita biya yung guys na sini. Uy, biya mo ko na din. Ayan na apat. Biya mo ko na din inaon. Kulo ko ibatilakan naman to.
Gua sila Kataan ba? Natahon mo. Pamaripan-ripan. Kailangan na mamatuna kaso. Kami na upo na yung pubis nila kasi na. Nayak yun na. Basiruka bil kidai. Amo ba hindi? Gapas iskinuli ang kaung-kaung ni bihan saratan mo dito na. Yati watatapan ni kayuda ka diawa basira walama. Burakin na mo na. Pag-ubusan pa ko manglanan. Wala sallallahu alayhi wa sallam sa alal wa kaswatairu legoy watakwa wa salatil malay ekatu tarbiyatakwa pakalaula eku ajau wajalau alawai qadiruna rabbi aku min gairi rizai wala sababi walakin sabaka kalimate wa tamat hikmati وكتبت على نفسك في الأخرى أن يرضي أخوك جاك جاك رطيت ماتي غير أماتك لي Pasal. Gusto niya dyan kati mo? Gairu amati kali saratan mo katan sinili ikaw minjarayan katan Uno na. sud-sudlay uno na isarat mo Katan niya, ang katan janti niya, kapasang isarat mo pasal ano kuan yan dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala magpasalbihan impasal yan ang kan mo kaunan amon impantig sikit-sikit sa jari itong nahalaso niya patuo ang papatudlo ay nin bintang niya ang pamaw ang pamatun ang pamari yarinaw niya ano kaelo bang mahapuan kapan alua kidayang mo dunay patatapon Bagus niyan munyakwan. Emosa takipon kasilasa ay patatapon ado kaelo dayang kapuna insugaw alwa kidayang modoon pa mamando
mahina pa kayo mga tinisin. Kay mo malasay sa gawa isa sana sinyo na bating kamanyan na pupot. May isang paidan. Pagkakos ini pakwa na isang movement sa man. Sigurang kan paidan. Kaya basing kaulinan niya. Umulin ka ka. Una lima dyan. Sarap ang sandang patabi yan. Man ka ikasarap. Nabiyan siya salan, yan taralabyan ka na nagdara. Kung kita kain na, naghinang na rito sano. Bunot-bunot ito, napa hininang. Minta palpa bulit. Akaw kan miling niya kay Jul. Bisa limbaya-baya amon magmasala na karoro, masugpak da masambong di. Wairon kuan mahagkut bangkaw amon bihan. Akan nan hinangon mo tuod mo na pasalimpan palimpanting kwanto na tao magtiun patsalbihan inay. Dahil nga nakamaas-maasan. Hindi sarana yan. Anak isa trayan, ako'y naglantik na magpasal. Suway ko mag-audio bila, mag-bismillah, ba't maluhay ramapag anaran? Bang yan, bisa ni mamay ko kita ba? Kung kita, mamunot na. Sikit siya. Lahat ka na nagdarain tao bunot na yung amon pagulian. Sili, sili. Tubig puno. Tubig. Sikit sa dyan. Well na. Ilaw ko. Ay, naga ko magkuanan siya. Tunguran sa jabihan magtubo. Tunggu-tunggu, ay mo parak ko ta. Hindi ka luha. Pulsa naman. Rosie naman tinipin niya. Sa amin yung ginisuy, Santia, sa amin na mo yan. Pag uus yan malangkak na naman namin, bukong ka bang kauus na magsaka pagsabi na kabang kautyog ka. Sabihan, kaulihan, magkuan. Manamin manudla ilaw niyo. Yan. Pasuyan, makamulay tungan eh. Palabaray. Away na lansok, palabaran ito. Palabaran ka lang. Luunan mong kakain. Pasami na siya. Ila na mahamot. Yaw na mahamot. Sahaya si jantungku impak kasilasamu mahuniku mataimu bangin hanggang sesaat saja ikaw mapakita Wajan lima tatang magpasabihan. Bang kamu ito na kat mo kabukuha na bukas naman. Sabang ikaluloy si mama magpasal. Nagsubay mo pagpasinulong. At magkasipag bakit niya. Kaya na po isasakon magpasal. Pag-ujo bila magbisila. Pagkika pa napakusunod siya. Nangwan na kamuatan na mo magpasal. Huwag nakarunan. Adi niya mamus pa magpasal. Pasalan yung isin sa kata. Kangkangkaw. Lihin namin. Naido ang kodo. Hindi ko rin. Yung mga ko'y nang pala. Kaujo bila ko, mag-stick pa ka. Kaujo bila niya na sa ito na yan, ini ma'am. Ako ko mag-stick bar. Makagara naman ko sa bilis, ma'am. Gusto ko sa lisan. Sibira. Pag may tali ko magsabahan lang, laki mo na mo. Malanak ka tali, hindi. Nagkisakanan niyo kung kapalasan. Stick bar, naman naman sa rin. Ay, nakikita naman sa nananato. Kaunan na pabintang sa tangan. Ang papatulong na ibang sa tangan niya. Lupatulong. Ay, napapagpapagpapag na yan. Nasa damihan ay makakita pa. Ay, jawa. Ayan, magpapuliro kita sa dito. Ayan na. Ay, kung magpapagpapag hanggang sesaat saja ikaw mapakita liburan dalam diriku di mapindah di dalam berubah maka
Tuloy lang yung ini. Kamatay kangling Bakit? Iba mga sulay palamit. Ano yung kaya? Patay. Dahil nga tungkol simon. Pasok na ako nga. Masunod pa sabi ko ko. Ni Mami niya ya. Ay, ito na po. Marami aja kayo niya. Talihan, yan ang mga na. Ayaw, sumaya tanay. Kung isang pasampayon, di man dyan pasampayon. Pasal maksud. Pwede di ba pagwahay niyo? Wala. Natalan ko na yung babae. Nani ko tawali ko ta. Marami aja Saan eh? Nanti mo. Pwede sibot. Ay, mo isang lakad na. Parang banana na. May tali pasampayon. Sa kalisay, may isang palakatan. Suwelos tayo nung. Lipstick. Lapayan ma'am. Lapayan nung. Parang niya, parang Lapayan nung. ay naman kung magsagitin. Ang mga pantingin ko pangawin nun. Ay, pagkikaran. Ay, nakaw nakapalihan ka niya. Nakapalihan nyo. Ay, kumasap ko ng liling-liling. Magkamakasalamualaikum lang. Ay, nagkamalamalaikum. Kaitaan mo, ay nako, kaitaan mo mga ilan na nung ikaw ini pagi na matulit, ikaw ini na nung Muhammad. Pagir. Pajir atau pajir? Pagir saja. Pajir saja. Kaitaan mo na sulat ko kadang. Penting ka. Kung mainit ko sabihin niya, pakuhan niya, papamilangan niya. Pero kung paulo ko ito, kanya ini. Pag pareho-reho dyan puno. Na. Apa ini, Pak? Apa begitu, Pak? Pulang. Ipajir ka din, pero ano nga na yung lumot na mo na. Nagka. Anong ko Marlin. Nabiyayaw na. Hindi ka umisan kong jawab mo, ha? Nag-asawa na ito, ha? Tumtumay niya ito. Hindi ka magkakata mo yun. Isa hukuman kayo mo, di magkanakasawa. Bangkin mo na siya man, hati kayo. Kayo, maraba ka tayo ng bahay. Aming gasto ba, ha?
Okay? Dito kayo sa hukuman. Pag nag-aaga di ama mo, hindi yung panituan ng muso, ay kamu na ba? Ako magkabandura, ay kapatid pa. Lupa ko simba ka karuaro. Kasi panuwangan mo. Ha? Ha? Ito. Ako na, ina mo. Kato hukuman. Sabi ko, asipin na siya. Damdam nakakaulit. Kato Malaw na hukuman. isa. Pagkakawal. Sa Saudi mo magtay mga udian wala. Kato hukuman, mag-anak ka. Magko pakain-hula, pakain-pakain na ha. Ay buwi na ni asawa mo ay ang ko na maatin ha. So hukuman na. Kau patukuman. Bang ang nagadin ko sa mo. Kape mo paggastuhan ka to na asawa mo katana. Patukuman na to ah. Ubos sa pa ko mga yun. Inuwi yung paglito. Ay napakaw. Pangalim mo kanya. Pagkailan napapag na bumalik na na to. Ha? Pasabi kanilang niya ba ha? Kapatukan man siya. Kali mahukuman, bangko magpano, magpamito ka niya. Ang pagtamo ka niya, sayang ka, yang ka, daling ka, ano na ba pagtamo? Hindi ang lingat sa basaw no. Basta mo ba? Basa Ingles. Basa Ingles ko no. Lima hukuman, ha? Pilikan may isa. Lima hukuman na. Basa bilis. Hindi rin. Bangka mo magkarayahan, ito ka mo iba sa asawa mo, di lang saya ama, di lang saya tabang, di lang ama. Lima na ka? Hindi siya ulo. Unong. Ilang tapit hukuman. Ha? Ay mang sukuman. Aso buhay na asawa mo. Dito ko lang na. Ngayon, magbiting kita marayaw. Pasatuwat ka usura, di atong bel ko na kubo. Aso buha ko bang ulumin ang ulit mo kamaya. Ito ka sa asawa mo. Nabayatan ko siya asawa mo. Marayan. Ay ko mamaya. Ay ko magpanaya. Dua. Ay ko magsyap. Tupa ko. Natin nadukot na ito, ha? Wala na Uy. kita mangi. Pati nung kasi mo. Uy. Umpa. Umpa kapito. Oy, biyan niya. Abutan kita. Sara mo ni pakilan. Ako pareho maraya. Uy, ito na to. Aturan lima ko. Aturay pakilaw dahan magini. Kuan mata. O magusti ka mo. Ay mo pidahay mata mo. Uray Wala. kanya na. Pagkubos ko na makinarap. Ako pareho maraya. Pagkukulihan. Mata mo ni Pati. Pwede rin kusog mo. Ati nasaran na. Saran na si Kinyaman bakul lima. Tama daw ako siya rin sini ko. Pagkawa mo kuan nakatay na tak. Ay mo pilay si Kinyo, ha? Masama makatulad ng mga ha? Panting yan Bakit alpasi. ka kumagtawad ko po magsahadatan? Bisa ka pa na? A'udhu billah minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu Uy, naubo ka. ilaihi wa ila jami'il innani mu'minun bima yaqalan bil iman awal Islam asyhadu anna la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak ko makapasal takot balikan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu min shururi anfusina wa sayyi'atina a'malina fala hadiya lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu bihuda ala dini walau karihal musyrikun. Ba'du anna Allah ta'ala ahlan nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi anjala qawluhu lin-nabi fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' wastakmala wa hamada bi'iddatin insa'u fa idhibtum wa la tadilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum fa intibna lakum minhum rusda dhalika an ta'ulu utan nisa'a saduqatin nanihila
Wala takrabun nikaha fa innahu fahisatan wa maktan wa sasabila. Wa salal auladu wassalatu wassalamu ala Muhammadin alladhi kana masyirat sumabu. Man istata'u bikumul ba'atan awabu lil basariyya wa ahsanu lil farad. Wa qatala Daud wal wadud fa innahu muqatilun bikumul ma. Mako masyado sinusiko para yan tanong ha. Mako masyado bismillah ala millati Rasulullah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa iyaya wa nafsin bitaqawla lahu isaw. Nadura yun ha? Dura ini bagian ko na. Insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah ala millati Rasulullah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa iyaya wa nafsin bitaqawla. Sana to ha. Sa Mabus pakarusan. bukon sawat na karap masawaton. Diyan mo kumantap yung kanya. Ha? Ganyan kumantap. Nakay mo kunin kumantap. Pakusok-kusok ka. Ito na siya ba? Ah, napakusok-kusok ka. At kung kumantap lang si ama si babay. Kanamaon pa sila sa Bawa ko masabi ni Hai Muhammad Pajil ha. Yari na in wakil walika usin usbaiwan walisi Madilin. sa organan na isa. Kapag panahon na kayo mga adlaw ini, waktu ini, habulan ini, tahun ini, mihalan mo siya harga 2 tao, iwan harga 2 basing gulawan lang mo tayo mausin ni kahalang na sabot alaw mo tayo masadya ba? Tayo masadya. Nah, ganyan. Duray niya, tayo masadya ha. Gusto ka mong pakilihan, baksikan sa nintut. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah ala millati Rasulullah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai Muhammad Fajil. Yari na in wakil walika kusin usba iwan warisi marilin. Kapag panahon na kay muha adlaw ini, waktu ini, bulan ini, tahun ini. Mihalan mo siya harga 2 tao, iwan harga 2 basing bulawan. Sa o kami kunin pag niya di tabog doon ni kalima ang salamat wala ni magwi. Uno. Ang pagsawan nila ba? Ayan. Salamat. Pakariyon. Isang butang ano anak sila di sila kuan. Aron na giroto. Ang kan pagsawan. Muna. Mas manaw kami. Ay pa ikaw. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala da Muhammadun Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fid jasadina wa ziyadatan fil imani barakatan fid dini wa qauman wa jama'atan wa maghfiratan ba'dal maut. Warahmatan indal maut. Allahumma awilna fi sakaratil maut wa najata min afwan lisab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salamatan alaina ala al-jayy wal hujjat basyiris sabirin wal muqimin min ummati Muhammadin najmain fi bahri barika innaka ala ma tasau qadir. Ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma kshifnal wala wal fahsya wal munkar wal bagya. Wasyufa mutalifatan min sada'in min ma batanaka jahasata min furasin min amatan innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaqu bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka la-ra'ufur rahim karimut tawwabur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'maka wa yumajidu law kama yanbaghi li jalali wajhikal aqdim sultanika Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan ju'ina min jamil afwat wal afwat. وتكفيلنا بمن جميع الحاجات وتؤخرنا من جميع السيئات وترفعنا بعندك أعلى درجات وتبلغنا أقصى الغايات. Bilairat badal mat selamat panjang umur syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barakati Abu Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani barakat Makkah Madinah dan Baitullah dan sifatullah syarifatul kitabullah majmu'in Allahumma kuntu salam wa jamal maqam Ibrahim alaihissalam. Nadik dito billah baital aqsa baital muqaddis wal qurda wal qudus wal qudus maqut Allahumma tawil umurana ya Allah wa sid asadana ya Allah wa lamil qulubana ya Allah wa wasi arjakana ya Allah wa alai karibna ya Allah Allahumma fatah lana wa abwabal khairi wa abwabal barakati wa abwabal nikmati wa abwabal quwwati wa basiyati wa bariziki
Wa salamati Allah min kulli bala'i dunya wa ajabal akhirah wa srif an-nabi yakikal karim wa nabiyikal karim syara dunya wa ajabal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Bismillah Mutut pasibi karena yang mati balai Dumubit utilai Mudu uniraya Magi cukupan cukup salli ala Muhammad Rabbi sallu alaihi wa sallim. Aib ing kamu kabujangan ayaw makarupangaim bangaon kabayaan nang kadulangan aon pagkunkunan sin mga kakampungan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Sulat ini bawah sin pasal pag-asawa maka sunod saya maka dayaw ginawa bawah ini maksud mga bangsa usog ano labi makusog magpasampay sin maksud in makusog labi pa sila intindugos bahaga yang ayaw malupa si jenis indaw pa inbit sarap yali sin pagpangayuwali bang kawin undi kili pakil na inwakilan bang kawin undi kilan maglila na ibatalan ubos na nanayma inaiban ama doon na magpatulakan sumpibos katakna yan katindog sin pakel iban pagluguji kilin sing-sing ya aki nakaabot pagitong tekang di tama itong liling na kamu patungkan makatunaw jantong patung na kamu liling kan tulisan bulang inbaya di mapaling badi lumawag dulay Inasawa mo, ikaw na inggiling para pa na marikay mo ang pagkamupaagad na ikaw, ha? Ha? Ay mo binan, ha? auto bihan Na, bihan mo binan. harap pa rin ayarin at makatung Sunod ko na. Ay, di sa'yo. Kaya ma? Okay na ito. Kita ko maka, ya. ayarin to Ay mo binan na asawa mo. Bili ni. maripat wa yarin to Marian. kanan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. ayarin na ayarin Salawat ba Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ulang sayyidina tunganin Muhammad. niya so Salawat pakara nanto. Ay pagpakara. wag kayan sindoon na kaibanan nagyan na gilingon kaniula giling kau inda giling kimitain os bawares musin tiolesan buleng geleng kau inda geleng gibiling pakan sipak kimita os bawares mu sin tiolesan burang gimiling kau inda giling
gimiling bakaw patuo. Bari sama impos bawal. Ito po ninawa taas sa uwap pagsalawat na ito. Ito ninawa sila mga salawat na ito. Giling kau indah giling. Itiulisan bulir giling kau. Pahan sipak kinitain us bawaris musim tiulisan burak. Pwede naman pa. Giling kau indah giling. Giling bakau patuo. Para pa naman bawaris kayo. Para pa naman. Pagalap na kamo. Giling kau indah giling. Ang kau pasikan. Us bawaris mo. Nalingkod na ko rito. Pagalap na kamo. Kawat makautan pa nga. Lingkod na ako. Ang pakani pa sa akin. Ang pa ulo-ulo pa na. Ang labag pa sa lamon doon. Lumas gusto sa akin. Lapit na rin ba? Lapit na rin. Tikang kita maitong liling na kamu patungkan makatunaw dyan patung na kamu liling na kamu patung bayaling paling pali lumaway pak lima mo hawa sa tiyan mo. Kaso lima mo abaya. Na. Patanyo. Na para Patanyo. Ang may magpapataguran. Dina ba? Oy. Dina ba? Wala niya na dyan. Niyo pa ko kumatili sa bila. Sa bila. Ito nga kanyo sa demonyo. Kung kaban na siya sa ito. Hindi kayo usong pa na. Kung kaban sa amin, dilo siya. Kung kaban. Sabi na sa ano ka na. Tabi, alam mo. Sanyuman bago. Sanyong kapada ka. Paano mo siya mo nang kawal man kamo magtanong kumulda? Isa ko rin nga asawa mo yan, nagpapasok mo kina natin. Isa ko rin nga. Nada, okay. Sinagtag mo. Ako lang anak pa. Ay, di ba nga din? Sirang daw. Sinagtag mo. Nada, okay. Una na yan? Hindi naman bilang. Yato. Pangyamahan ni si Pata. Kamu dah malam Hirang dalam. Ay, sumbang ko lang po eh. Ito imaha tinggi, ito imaha suci, ito imabasa. Pakiru rajula anta kamari patika ya Allah ya Rasulullah birakmatika ya arhamar rahimin Allah ya Rabbul alamin. Ya Allah ya Tuhanku ya Rabbku kaibut ibadatku baik puasai kuri aku makagaus ya aku makababuk ikaw rin makababuk magpasampai di rahmati wa nikmatin arwah mukmin ini. Adlaw ini dengan pangkat na mangkat dengan turun na nurun karina kamu main mas wa tausub babai dengan sifat sila ng baik. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atubu ilaihi wa ila jami'il al-mu'minin mimma yabtalal kufur bil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma ajidu amanan wa rahmatan wa nikmatan wa barakatan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in alim. Al-barakatu Makkatu Madinatu Munawwaratu Abu Abdillah Baitullah ya Allah ya Rasulullah Alaikum bil kalam wal kalamu innaka sadaqatul fuqara rahmat nikmat umat mukmin. Umat pangkat dengan nurun karina kamu yarina yang sedekahnu alam kuburan juga anu ini waktu ini bulan ini tahun ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawai mampu adami panungtung terkepete Madinah Pupat Pidu alam kepitung lapis lupa dengan masyirik pemagaripin bahari wal bahari anjili rahmat kamu tamudan. Namun ta'ala maraya palulay alam din alam din na ilayam min kamaru ala turulak nasil alam bismillahirrahmanirrahim. Laksi dunia lampay adat kalbang alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ما دامت الرحمة صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ما دامت النعمة شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ما دامت الرحمة نعمة بركة أمة مؤمن شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم awal zaman akhir zaman kiraman katibin katuhan Rabbul alamin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ketunaunnya La ilaha illallah kusukun dalullah kumakbud dalullah kumawjud dalullah kumaksud dalullah wasil alim dalullah wasil karim La ilaha illallah nukmanu lakim dalullah widina siratal mustaqim siratal ladina nantalaykum lakum maghdubi alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim. Kunjatul lapayakun Allah balikan kudratul ilmu ya faturut matulai kutul kalila pakasarawa kasarawa syariatina wa haqiqatina wa tariqatina wa jismullatina atasatu kadimatu sawabuhu sawabaka ila hadratan nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aliki wa syabi ajwajiki wa juriyati wa turubati wa ilai baiti wa malaikati sadati dunya mulukil uhra rumma ila aruhiru ahlul kubur ahlal kubur Rumah ilaru arwakiru tulang tempat karamat kumbat tempat kubur Rumah ilaru arwakiru ahlul kubur ahlal kubur Al-Mukminin wal Mukminat wal Mukminun wal Mukminun Alhamdulillahi al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq Min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim A'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Suratul Fatihah Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim Tilawatil Qur'an wa syafa'atil Qur'an wa barakatil Qur'an tilawatan rahmatal lil alamin Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun Alladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun Ulaika
anak kuda nabi maula ikamul mutiud jumawa ila hukum ila kuwaridun la ila illa kuwarrahmanu rahim maula kula ila illa wala yul ayyura kita kunulano kula kula mapit sama Kalla bi'idina nama bayna aydika wa ma khalfakum la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wa sha'a samawati wal ardi wa la yawdud wa qal alul adim la israfin dini katabayana bikumana kama yakun bitaru billah Fatadis dan syaka bilruadul kalab bisa malaka ulaku ajun alimul laku walul ladina amanu yujukum milan nar wal ladina kafaru awna mutagu tukidulu matunakum milan nar kami dapat pabahun lillahi ma bisamawati wa ma fil ardi wa ma fi ardi al-ardu yu'ajikum ila fayaghfiru liman yasha'u wa yaj'alukum kullu man amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufariqu baina ahadin min rusuli ma qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullah Punapsan illa usaka laka maktasabat alaika maktasabat rabbana la tu'akhidna wa ta'na rabbana wa la tukammil alaina isran kama taqu alal ladina min qablina rabbana wa la tukammil ma la taqata lana bih wa bu'anna wa kullana waramna wa bu'anna wa kullana waramna wa bu'anna wa kullana waramna anta maulana Fansurna ala qaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin arhamna rahmatullahi alaikum wa barakatuh innakum hamidul majid innama takakunna ma jakaraka jakiru ma aghafaraka dikrikal wafilu Allahumma salli akdala salat ya sadati marukatika bariru jasaidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim adada malumatika bidada kalimatika kullama jakaraka jakirun wa aghafaraka Ikrar wa apilun Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid Thumma taqulu adadatika wa ridanatika wa binata'atika wa bidada kalimatika kullama dakaraka jakirun wa anggapalaka jikrikal wapilun la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sabiqil lak wa rahmatan lil alamin dukuruhu adama madamina wa man baka wa man sa'ida minhum la tastarikul adwa tuqitu ila salata la ghayatan lak wa la insika wa la abada wa la ikisa la tukallati ala salatan da'imatan bidawamik Kayak ini nanti tiap mungkin boleh. Baso ba na tuwi? Udam-udam ka rin yung udam-udam. Mayroon tuwi, udam-udam. Itu na naman lang ngayon ka. Dari ko lang ka. Ano na ba? Tuwi, haba suiban ko wala. Ayan yung sinusubo kayo. Hindi na tayo Uy, sinusubo kayo. naman dari Alam dua ko yung mga isa. Alala yung mga isa kami. Ang kanda kami ni Simo Pura isa. Karsom. Idoy na nga rin mana kung mukha Kami niya, ang pangating kami ni Wayong. Mag-audio din naman. Nakan na ba? Kanina ka mo. Kakaroon ba inain mo doon? Kailas na gawa ko na nakuha kanina. Kung manok yan mo, kung kau mo si pangantin. Ay nako. Kailas na gawa ko na nagtitwa. Katoy na. Matara na rin ng Ang ikaw si Manok Pini, kita usahahan ko kumuli. Kita usahain namin sukuli. Dami na siya. Way pagkakala. Dali na akaw. Way pagkakala. Way pagkilo yan. Way pagkilo. May pagino. Inindangin na. Yung ikaw lang ulit. Hindi na balik mo mag-ilo. Au suman yung iba na. Kau nandiyan, ini kau sabi Yung niyo. baka kung wala. Pag-ulit siya, binusog mo rin. Ay, ang kamusig. Ito na wala mas. Kubiyahan, kubiyahan. Ay, pwede ito eh. Ito na naman kasi ang sisira. Nako. Ama!
Sungitan pa! Kasi masusok mo. Pagbabayin magpakaunusong. Alay lakusin ka niya na kaya na ipan. Magbalik, huwag ka magbalik. Ikaw ang kumain. Ikaw na. Ikaw kumain sa kuryong mo. Ay! Pero nung na ang katawan. Hindi, ma'am, nagkati ka. Pati ka siya. Nagpipirisan ni. Ay, naku, kimuli ka sa. Ano ka kimuli? Naupo na. Naku, Pero na ang katawan. Uy. Urul-urusan, babayin magpakausong. Ano ba na yan? okay na lang po siya mo. Ang bahato na. Magpasungitan na sila. Sungiti, iyan pa din. Ha? Kaya ka lima mo. Na, kaya. Supa na ba? Ay kasungitan na ilumin ang katawan. Ikaw sa balpatin ka na ko ito piyusutan niya. Ay, nabak ko. You coming soon. Kamu sila. Ano magpula na. Magkatuloy. Ayaw, magkatuloy. Ano na magtulog mo mo yung kwan. Di ba? Sumiti sa misa. Pataw na. Kaya ka lima mo. Kaya ka lima mo. Bungkulan sa rin na sa wang mo, ikaw magkakakat isa ko. Naitlog isa ko. Kaya pa na kami saan ka mo. Mami kitinatal. Huwag ka mabalik. Sumiti magkatuloy ka mo. Makatumag din. Uy, pamanok pa, pamanok. Tiwo. Kaya pa sa may. Nakita na maliit mo niya. Pag ko sisabi ko sukitan ko. Ako sa tulog ko mga karaw. Ay, ito, ay, kumangarap. Ako na siya maimiyan ko rin. Allah. Naman. Kaya sungitan na ko. Ikaw sa aming pamaus niya, dahil sa Patawag ko, patawag ko kahit ko. Ako malipan mo sa main. Ako mo siniklog siyumit mo, kaya na mo rin ka wa. Ubusan ka niya. Ubusan pa. Sungit-sungit. Karuan na sila. Mga kami sila. Talag ko yung pagkabas, may ubusan niya na bukik mo. Ano pa ka natapos? Napatoro pati ako sa niya. Ubusan niyo ni. Nataya ka lima mo, taya ka lima mo. Pagkukulay yung Pasari naman yung bunga. Naku, tayo na kami. Ay, nako. Matulog mo kayo mag-isa. Supawon ba? Supaw na lang. Supaw pa lahat. Wala ka mo katawan sa Patulog na. Nakanya yun, mataw na. Wala sa kaya. kanya. Wala na kiyakawatan. Bukod. Ay, ko ito magkalit ka na, ha? Di mo ibutang balik sa daily kun mo. Balik. Bukod mo balik. Usugi magulin. Nakan naman di balik kay Alpajir. I-daily kay Patawra. Ay, mura ko man. Ay, Isa sabi mo, kulay ng katawan. Pag magsungita ka rin siyo, ba't da mong... Ay, buha, butangan ninyo. Sa kayo rin maubos. Ayaw. Ay, may sabubo sa palaw. Sa ay mo butangan Alpajir, taga-Risya. Natunay niya to. Ay, butangan. Paubusan ka niya. Nalitumingan. Ay, naku. Kanya. Inutan matanggo. Katuan ay butangan. Among pulang-pula yung Kau magpikit. na nabay siya sa kanan ni Kuya. Kau na. Nagibag-ibag niya sa bitsara. Na anak ko ba yun? Allah! Buyutin na. Ito magkapinapinay sara yan. Ubusan na ay mo butangan. Magkapinapinay sara. Hindi na ay mo butangan ubusan. Ay, unutan mo. Pareho yung sara. Kung sa rundong makina. Kuanan siya kung gusto kayo. Ubusan, mangikuanan. Ay mo itong bulitan, tao nga ito ka. Bukod mo mana, tawalan si Pangunsi. Kung sa pangunsaya mo masapat makanak. Untong siya sa... Kasi pagpumunti. Yan na. Pain mo ba naman? Kaya ka sa kuma. Pagpili nga itong baso yan. Pagpili pa. Binuhawa. Kakad ba sa babasa? Nakain ba? Yung pain mo siya muna siya. Sige. Yung tinabuo. Pagsawan mo, pagsawan na buo. Nataya ka sa kuma.
Ito, tarap yung pula sa ato ka rin. Ubusan na pula ni sa mga isang kami. Amo, tiklo ka brand na pinaysara. Sino ka try? Ito lang minute. Ito try. Ang pagyabuyokin sa sarang matindi na Jim. Minute, minute lang juga. Ay, kung Korean. Muna ka na lang. Sarang matindi na Jim. Uy! Apapit yung nakulangan ni siya ba? Pagkalangan na sin baat, langan mo siya baat. Nakakatuyo na. Ya anak mo Hindi ka sopa ha? Yung kanak alwa mo doon. May matapat-tapat na isa. Meron ko Kasama ko magbalik. Uy, nung pawisak ka marpilan. Dali ka pantak. Makawak wassalam. Kau nih bagi dia pasti nggak kau kaku semua bangin. Kau nih bagi bukain. Apakah itu kamu kilamat mo? Kau na kamu na kau na kami may ina. Kau kamu na. Wala ko ni na nagpapakaw ni ka. Kamu kain taon. Kaya kay paulit maipra. Na kami patong kau tulayan. Ini dia kau sa bukayan. Ang yan sa masipag kita sisi kimalok yun. Sampai kau pahayan. Ay, kakilawan. Para ito na yung nawakay mo. Sampai pagyapon. Antayan. Ipokus na yun, ipokus na. Tunggal. Nakakabali. Ikaw na sa mo. Binasa, bang bagay naglalasa, bang masusa, babang sumaik atin sa mali. Oh, naway na bakit mo ni kaya? Matulog lipat, bang lapat, bunal Ay mo naman sulungan ni kanan. Ako na tayo. Dayang wa panagmat, mansin Tuhan tubutan. Ano bang ibig pasigat mo yung bagay? Bukan ikan. Sunta ba ba yun? Siulat ko harapon kasi wae palihun tatap kau asulot Akan lain ako ito. Nasaan yung bakit kasi malangkatan? Uy, may tayan. Katuda. Yan, narapunan sila. Tamat naman nakasakit. Kanyo kakampungan. Biyak-biyak ularan. Uy, na may tinyaw na lang mo pati ka mo yung Uy, may taon na lang yung pati mo niya. Hindi. Ay na, dulang kayo ni sinang ha, babay. Isang sampirtang. Uy! Yari ha! Ano ka umari? Diyan mo na ka mo. Ano na yung mga kausukan doon ang kawawayan? Era kamani rokenin kami jangan. Uy, kamay ako sa mga ayaw Betul, kan bak udah sama. Kali kamu jauh dah. Ya, bakalan apa na? Bakalan apa
Kapya janjian di lupa di mga niyabaya Tadi ko na dito. Paso siyang dalan Yahanan si kita dagan Namatay ra Tuwa Sila sana Huwag kayo Subang Ayaran mo Kaya sambil buktuin na Pasko Ayun na si Allah in kita lumaas na Kasi gambarin mo siya. Tatap-tapo Pagkasilasa Kamatay dumatunda Para way susunan sin kita Naglalasa Kasilasa ko kay mo Subay ayaran mo Unungan ka daya Sambil buktuin na Pasko Kasilasa ko kay mo Subay ayaran mo Unungan ka daya Sambil buktuin na Pasko Unungan ka daya Sambil buktuin na Pasko Kayang ay daw masusa Lasaku di mapindah Pagtung babaran ko ikaw ra Lasaku di malawa Minsan maglayo hula Tunggal kau jantung ko siya ning janjiku Minsan nagalayuan daran kau pagkatumtuman Bang aku isa-isa